1997 сыллаахха Хотугу Сулус күрэх Сунтаар улууһугар ыытыллыбыта. Онно биһи нэһилиэктэн оҕо саас ансаамбыл кытта барбыта. Салайааччыта Туяр Николаевна Иванова диэн. Дьэ онтон хаҕалааммыт биһиги Хотугу Сулус күрэх баар эбит диэммит ырыых паайа хайдара биһиги ханаабытыгар отой чугаһаһуох курдук ханыыр этибит. Онтон ол биһи нэһилиэктэн баран кыттан кэпсээн-ипсээн бөҕөтө буолан кэлбиттэрэ. Дьонтон хаҕалааммыт биһиги кэтээн көрөр этибит үлэлэрин. НВК-ҕа эфиргэ таххалларын күүтэр этибит. Хайдары биһи оҕолорбут онно күрэххэ кытта бараллара ханна ырыых, ханнара отун омук дойдутугар кытта барар курдук тэрийэн бэрийэн ыытар этибит. Ньурбаҕа күрэхтэр ыытыллаллар этэ ол, ол хаҕан аһылларга. Дьонтон Туяра Николаевна через Татьяна Афанасьевналыын кытта билсибитим мин. Онтон тоҕо биһи нэһилиэкпитигэр ыыппаппытый диэн Туяралыын токко киирбитэ. Онтон дьэ 2006 сылга нэһилиэкпитигэр ыытар туһунан санаа киирбитэ. Дьону предварительный инник үлэтэ диэн наһаа элбэх этэ тэрээһин үлэтэ. Онно буоллаан ол хаҕанааҕы баһылыкпыт Тихонов Василий Гаврильевич, баһылыкпыт солбуйааччыта Иванова Изабелла Егоровна өйөөннөр дьэ ыытыаххайыҥ диэн буолбута. Онтон ол күрэхпитин тэрээһинигэр хаамай биһиэхэ күүс кеме буолбута Светлана Хрисамповна. Кини буолан түлүппүөннэн дьиэрис ымпыгар-чымпыгар тиийэ бумажный кумаах үлэтиттэн хаҕалаан хайда буолуохтааҕар ким кимнээҕи кытыннарарбытын, жюрига кими кытын олордорбутун дьэ түлүппүөнүҥү бастаан үлэлэспиппит. Онтон күммүтүн анаабыппыт, мин саныырбынан март ый бүтэһигэ этэ. Тоҕо диэтэххэ били оҕолор каникуллара, онон элбэх кыттааччы кэллин диэммит. Положениетын оҥордубут, кыттыһаммыт уонна тарҕаталаатыбыт. Дьон ырыгыл заявка киирдэ почти төһүүстэн тахха кэллэ. Кулууппутугар аны кулууппут кып-кыараҕас. Онтон хайыахпыт өттө бүтүн нэһилиэк турунан, детсадтарынан, оскуолаларынан түһэрэммит үчүгэй тэрийэн ыыппыппыт. Иккис поляркабыт 2007 сыллаахха булбута Малкайга. Нюргена Анатольевна тиийбитэ. Үчүгэй баайтык тэрийбиппит, кыттааччы бөҕөтө этэ. Мин Татьяна Афанасьевнаны кытта онно хаҥа түлпүөнүлүнгө биссэр этим. Онтон дьэ миэхэ кэпсииллэр кини үлэтин-хамнаһын туһунан наһаа ирдэбиллээх, кини основной упорун туохха биэрэр диэн этэ уонна били камераннан через көстүүгэ. Олобура буоллаҕына сыана көстүүтүгэр. Буоллаҕына атын дойдуга э нэһилиэктери хайда ыытарын биһи билэр буоллахпыт дьэ. Истиһэбит онно ол ханна эрэ дэриэбинэ хүүрэн киирбит уонна сыаналарын сөбүлээбэккэ бартын хайтытыытан кэспиттэн. Эһэ, ону буоллаҕына би мин оннук били сыананы киэргэтэр киһи буоламмын наһаа чугастыыланным. Ону би сыанабытын киэргэттибит чатта ханаабыт хоту. Танары репетиция ыыта турдум мин. Финал, финалын оҥоро турабын сыанаҕа. Онуоха Татьяна Афанасьевна биирдэ мин таспар баар буолла уонна ча, ча, ча диэтэ. Антон репетициябын ыытан бүттүм, антон директорскай дьэ билистибит. Анча хынаҕатын үчүгэй оҥорбукча маладьыастар игин диэтэ. Дьэ ол поляркаттан хаҕалаан Татьяна Афанасьевнаны кытта күн бүгүҥҥэ дылы үчүгэй баайдык алтыһан үлэлиибит. Ханна баҕарар нэһилиэктэргэ, улуустарга биһиги талааннаах дьоннорбут, биһиги тэрийээччилэрбит, дойдуларыттан харыс да хамсаабакка үлэлии сылдьар дьоннорбут куруук күрүс көмө буолаллар. Бу Хотугу сулус үлэлиирин тухары эдэркээн Туяра Иванова, бэйэм курдук саастаах коллегам Анидора Иннокентьева бу 46 сылы быһа дойдутугар төһөлөөх элбэх оҕону үүннэрэн, таһааран Саха сиригэр көччөхтүү көтүппүтэ буолуой. Сыанаҕа тахсан ыллыыр-туойар, саҥарар-иҥэрэр оҕолор ханна баҕарар бэйэлэригэр эрэллээхтэр, Кинилэр элбэх киһи энергиятын сатаан тулуйар, дьону сатаан истэр, бэйэлэрин саҥаларын сатаан тиэрдэр дьон буолалларыгар көмөлөһөр. Биһиги бу Иван Семенович Харитоновы кытары үлэлээбиппит сүүрбэччэ сыл буолла. Ол курдук кини Ньурба улууһугар, ыаллыы сытар Сунтаар улууһугар, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү улуустарга эмиэ штаты таһынан үлэһит быһыытынан биһиги үлэбитигэр хамнаспытыгар улаханнык төһүү буоларын бэлиэтээн тураммыт, Иван Семенович Харитонов салайар культуратын киинэ чэчирии сайдарыгар Маалыкайтан дьон көспөккө олохсуйан олорон, оҕо-уруу төрөөтүн, үөрэх сайыннын, талааннар сайда турдуннар диэммин махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Үчүгэй диэн маннык күрэхтэр холобура тиийэллэр, тэрийэллэр уонна үбүн аҥаарын биһиэхэ хааллараллар этэ. Холор оҕолортон киирбит сунуһун инникинэн били стимуллаах паай этэ. Эн түһэнэлин боҕону кытыннараҕын, оччоннон үчүгэй отдача оннук буолар диэн. Ону булан арай мин билин аны клубка тэрэркимтэн туох да үчүгэй аппаратура суох, уот көс суох. Ахан дьеканамын тырдыкаалаттан бастыгы улассыбытым. Онтон ол бастыгы киирбит усунустарыттан Татьяна Афанасьевна Хевисканабын баһаалыста аабалары кытта кэпсэтэҥҥин иэс аппаратурата эмиэ илдьэ кэлиэҥ дуо диэн. Аны хэп өйдөннө диэтэ. Ахан эрэ ол жутугар кини тиийэригэр аппаратура тута илдьэ тиийдэ биһиэхэ. Инникинэн бастакы үчүгэй аппаратурабытын эмиэ хотугу хулус диэри сылбыппыт. Икки сылбытыгар буоллаҕына уот күөс ылбыппыт. Инникинэн били биһиги ыраах ытар нэһилиэккэ ол хотугу улус тэриллибитин кэннэ 2-3-4 сыл били инники хардыылаабыппыт биһиги. Потому что били техническэй өттүгэр хайдылаах буолбуппут. Инникинэн кэнники биһи үлэбитигэр эмиэ күүс көмө буолбута, потому что ол опытыраммыт улуусна мероприятиялары тэрийэргэ эмиэ үрдээх хайдыылаах этэ. Үлэлээбитим миэхэ билиҥҥэ бу наһаа күүс көмө буолар. Онтон хаҕалаан буолан внештатный сотрудник диэн буолбутум мин бу Хотугу улус тиллэр академияҕа. Инникинэн мунан Бүлүү бөлөххө Полярная звезда күрэхтэри зональныйдары тэрийэр эбээһинэстэнэн хаалбытым. Инникинэн мунан улууспар тиэмин үрдээх улахан Хотугу улус диэн авторитеттаах конкурс. Инникинэн управление культуры киирэммин, управление образования киирэммин, график оҥостоммут, үрдээх үчүгэйдик эмиэ улууспутугар Ньурба оройуонугар күрэхтэри тэрийэр буолбуппут. Онтон Маалкайга тэрийбитин кэннэ Чаппандаҕа тэрийбиппит. Чаппандаҕа эмиэ хас да сыл үчүгэйдик үлэлээбиппит. Онтон Ньурба куоракка киирэн тэрийбитим эмиэ үрдээх үчүгэй кэмнэр этэ. Онтон бу кэнники сылларга Маар нэһилиэгэр Ньурба Маарыгар эмиэ наһаа үчүгэйдик Сардаана Петровнаны кытта биир уопсай тыл буламмыт тэрийэн үлэлэтэбит. Хотугу улус туһунан мин үчүгэй эрэ саныыбын. Үлэһит да буолан тахсар баар, киһи да быһыытынан дьону кытта да алтыһыыга сүрдээх элбэхи биэрбитэ бу Татьяна Афанасьевна. Холобур, ол бу манна куоракка кэлэн хаһайыҥҥа өттүгэр көмөлөһөрбөр дьон бөҕөтүн кытта билсэр этим. Үчүгэй баай артыыстары кытта билсэҕин, үчүгэй художниктары, модельердары, ансамбллары. Онтон ол биир эрэ кэмнээх разовый билсиһии буолбатах, билиҥҥи аныгы билсибит холобур хор-хорохторун кытта. Онтукайбыт эмиэ наһаа үчүгэй. Уонна мин бу НВК-ҕа эмиэ аҕыйах кэмҥэ Татьяна Афанасьевна ол үлэлэһэрбэр телевидение үлэтин иһиттэн билбитим холобура. Холобура, передача хайдах тутуллаах буолуохтаах, редактор үлэтин, оператор туох эбээһинэстээҕин, инникини нэһилиэкпэр тиэммин телестудия Малакай диэн тэрийбитим. Онтукайбыт билиҥҥи үлэлии сылдьар, эмиэ YouTube канал нөҥүө нэдиэлэ аайы передача оҥоробут. Ол быыһыгар бу НВК-ҕа хаҥа күҥҥэ игин сюжет оҥорон ыытабыт. Ону уонна буоллаҕына мин ахтыым этэ Саргылана Семеновна Лебедеваны. Кини көмөтүнэн отто биһиги элбэх сюжеттарбыт манна эфиргэ тахсыбыттара. Инникан отто барыта үчүгэй өрүттүн саныыбын. Уонна биһи кулууппут хаҥа кулуупка киирбиппит төрдүс чэбэһэс сыла буолан эрэр. Онно хаҥа кулууп тутулла турдаан Татьяна Афанасьевна эмиэ утары предложение оҥорбутум, ханаабын эппитим. Холобура бииримит полярка аһамал акцията оҥоруохха сөп дуо диэн. Аны сөп оҥоруохха сөп. Диэн буолта Николай Сергеляхская кэлэммит концерт акция оҥорбуппут. Эмини биир дойдулаахтарбыт кэлбиттэрэ, онтон киирбит үп баһаҥы кулууп үлэтигэр киириитигэр эбии күүс көмө буолбута. Хас биирдии бу Хотугу улус күрэх конкурсугар кыттыбыт оҕо сүрдээх оскуоланы ааһар. Кып-кыччыгый ханаан көрүҥүтүй дэриэбинэ түгэҕиттэн кэлбит хайын дьэ иппитии, купкуйаас дьэ көлөһүн, загаар бөҕөтө буолан кэлбит дэриэбинэттэн ыһыантырга баар буолан хаалбыт оҕо бу чоппуска курдук буоллаа дии. Онуттан кинини бүөбэйдээн халайааччылары илдьэ сылдьаллар, төрөппүттэри илдьэ сылдьаллар. Онтон бу дэриэбинэттэн кэлбит оҕо бастакы ыһыан аатаххаһына диэн сүрдээх отой биир маннык хардыы олоҕор. Ханаан көрүҥүтү театр опера и балета ыһыанатыгар таххары ыннырык элбэх уот-күөс, дьон бөҕөтө, ньуу-ньаа, һуу-һаа бөҕөтө, телекамера бөҕөтө. Онно дьэ оҕо ыһыан аатаххан баран мукмах барар түгэннэр эмиэ баар буолааччылар. Онтон дьэ үчүгэй баайдык били туругар киирэн ыллаан, онтон ыллаан таххан оҕолору кытта билсэн, ханнык эрэ ансамбллары кытта билсэн, сүүрэн-көтөн, оннук оскуолнаахар. Онтон олоҕо дэриэбинэтэ барар, уже холоро куораттан дэриэбинэтэ тиэригэр бу атын киһи тиийэр холобура. Хайбээтин хайдыытыгар ис туругар отаатын уровеннаах киһи тиийэр. Ынара тиийэн дьоппонурар, ото мэниктээбэт буолар, сүүрбэ көппөт, маннык дьоһуннаах киһи тиийэр. Онтон боҕо икки сылыгар кэлэр, холоро бу эмиэ полярка кытта. Онно кэлэригэр эмиэ отаатын киһи кэлэр. Уже бэлэмнээх, настроеннай, дьоһуннаах киһи кэлэр. Инникин отто мен бу хотугу улус күрэҕэ туох диэхинин киһиэхэ наһаа элбэҕи биэрэр. Киһиэхэ буолана хүннүн буларга условия олохтуур. Уонна бу хотугу улус терес ааспыт киһи туруга отаатын буолар. Олоххо бэлэмнээх, инники көрүүтэ отаатын сыллаах соруктаах киһи буолар. Онтон да буолуот бу хотугу улууска кыттыбыт оҕолортон кэтээн көрдөххө кып-кыччый оҕолортон улаатан бараннар культура үлэһитэ буолбут киһи наһаа элбэх. Онорутта маннык хыалай ылан эттэххэ бу хотугу улуус үлэтэ хотугу улуус силэр академията Полярная звезда үлэтэ биир күннэн бүтэн хаалбыт үлэ. Имбир хайдыылаах хас биирдии республика олохтооҕор хабыдыал биэрбит күрэх быһыытынан ыҥыраллыбын. Ол кэлэн да кыттыбатаргын даҕаны, холор ханна ыраахпа дэриэбинэҕэ олорон телевизор нөҥүө көрөн олороҥҥун, холор оо биһи оҕолор манна хайдыбыттар эбит, манна хайдыбыттар эбит. Ол аата уопсай ылан көрдөххүнэ, бу хотугу улуус саха сирин культурата хайдыытыгар ынырык улахан оруоллаах. Ол оруолун иһин биир тута сылдьар, тутуоха даҕаны, холобура бу хотугу улуус күрэх иһин биир ыытыллыа буоллаа дьүттэ бу ыарыы ааспытын кэннэ. Онон отто хуолтата наһаа улахан, онон маннык ылан сыаналаан көрдөххө хас биирдии саха сирин олохтооҕор культурнай өттүтүгэр хайдыытыгар отой күүстээх оруоллаах күрэх буолар бу. Үрдүк сана үрүмэччи маҥан аты, Сааскы хонуу сөккөргөрүн туттарбыт. Олох устун сүүрүк сана кынаттанан, Үрүҥ күммэр унутары ойуттарбыт. Дьөһөгөйүм оҕотун ойуттуҕум, Үрдүк сиэрин өрө күүтэн көтүтөҕүм. Уун суолбар артыктар бар алаастар бар, Төрт туйаҕын төрт этиҥин түһэриэҕим. Малка нэһилиэгиттэн именно Хотугу улус күрэх через таккабыт ааттарын оҕолорун оҥостубут коллективтар тустарынан кэпсиэхпин баҕарабын. Ол курдук отто хаамай тутаах оҥостор коллективпыт Сыккыс народный үҥкүү ансамбла буолар. Салайааччылара Айнур Игнатьевна Иннокентьева, Тихонова Марфа Николаевна уонна Пелагея Васильева диэн буолаллар. Отто бу ансамблбыт хаамай тутаах диирбит оруннаах, потому что бу ансамбл тэриллибит өтөһүрдээҕэр атта бу ансамблтан элбэх бэйэтэ уоллаах истээх дьоннор үлэһиттэр таххан үлэлии сылдьаллар. Айнур Игнатьевна диэн айылҕаттан айдарыылаах бэйэтэ сүрдү талааннаах киһи. Кини Маалкайга кийиит, Ньурба кырчыгы нэһилиэк Киирэптин нэһилиэгиттэн тиийэн үлэлээбитэ. Мин Айнур Игнатьевнаны учуутал быһыытынан кэпсиэхпин баҕарабын. Кини була Маалка орто оскуолатыгар учууталынан ананан тиийбит эдэркээн кыыс. Онтон онно үлэлээн баран ыал буолан оҕуруу тэринэн Маалкайга олохсуйа хаалбыта. Айнур Игнатьевна оскуола үлэлии сылдьан Сыккыс диэн ансаамбыл тэринбиттэрэ. Марфа Николаевналыын оскуолалары кытта үлэлэһиннэр. Ол ансаамбыл тэриллэн эмиэ дьэ Маалыкай оҕолорун түмэн үрдээх, күүстээх үлэни ыыппыттара. Үрбай үлэлээбиттэрэ. Онтон Сыккыстар полярка кыттар буолбуттар эмиэ кинилэр били таһымнарыгар, хайдыыларыгар наһаа маннык элбэх толчок биэрбитэ. Инникин били аны буоллана кинилэр туохтара ансамбллара ансамбль песни и танцы диэн. Холобура биир эрэ хайысханнан буолбатах, ырыаннан уонна үҥкүүннэн икки хайысханнан. Аны буоллана ол хаҕана били туох диэн маннык шаблон курдук баар этэ. Биир или үҥкүү, или ырыа. Ким да маннык синтез быһыытынан холбообот этэ. Ону кинилэр бастакыннан холбообуттара дьаһаныбын мин. Ону ол кэмҥэ дьоннор сорохторо өйдөөбөттөрө буолуо. Онтон именно били культура эйгэтигэр сыһыаннаах дьоннор хаҥа сүүрээн быһыытынан көрбүттэрэ. Инникинэн онтон тахсыбыттара. Холобура, ыры, ыры ансамбль вокальнай коллектива ыллыыр, танцевальнай үҥкүү толорор. Айдыр Игнатьевна кэнниккиин мелодист автор иин быһыытынан биллэн барбыта. Элбэх ырыа автора, үрдээх эйэҕэс, үрдээх бэйэтин таһыгар дьон түмэр киһи этэ. Уонна ол бэйэтин ол үлэлиэҕиттэн, аҕалаҕыттан элбэх киһини кэрэйгэтигэр угуйбут киһи, педагог киһи быһыытынан сыаналыыбыт. Онуттан кини өссө даҕаны Сыккыс ансамбл билигин эдэр халайааччылардаах. Били ансамблларга маннык диэн барды. Биир кэмҥэ таххааһын, онтон биир кэлиэҕэ чуумпурар, онтон өрө таххар. Оннук кэмиһин биир кэлиэҕэ диэн эрэнэбит. Уонна ол хотугу улууһу кытта эмиэ инникигэ хайдыахпыт, үүнүөхпүт дии саныыбын. Сарсыарда уһуктаммын, тиэргэннэнин тахсабын, кулунчугун өлүмэн, кэмпиэрбит. ааттыахпын баҕарабын Оҕо саас үҥкүү ансаамбылын. Ити инник этэн ааспытым курдук Туяна Николаевна Иванова салайааччылаах. Бу эмиэ туспа суоллаах-иистээх республикаҕа, Россияҕа уонна республика тас өттүгэр да биллэр ансаамбыл буолар. Туяна Николаевна буолан эбээт айылҕаттан эмиэ сүрдээх талааннаах киһи, үлэтигэр сүрдээх бэриниилээх, эппиэтинэстээх, холобура кыра даҕаны хадаанньан ыллаҕына отой тиһэҕэр тиэрдэмэ биирдэ төннөр. Оҕолорун ансаамбылларын кытта наһаа үчүгэйдик отой оҕолуу бүөбэйдээн таһаартаабыт хас биирдии оҕотун. Аны буолан бастакы хастааптара наһаа фанат оҕолор этилэр. Антия Николаевна ахтар билигин холобура билиҥҥи кэмҥэ уа бастакы оҕолорум наһаа да үчүгэйдэр эбит дьиэтигэр тиэллэри Ютия Николаевна хайа бэлэмнэнэ барабыт дуо диэн. Ара көрбүттэрэ хубуота или өрөбүл буолар. Оннук фанат оҕолор. Аны буоллаана чайниктарын тута сылдьаллар этэ диир этэ. Ол хаҕана Тефаль чайник хаҥа үөрүйэлэр ол ким манна холбуурун тутан, ким чайнигын тутан музыкальный дьэ кэлэн чайдыы чайдыны кэпсэтэ кэпсэтэ тиит сыалыыллар үһү. Ол хаҕана былыргы музыкальный буола тымныы баҕай дьиэба. Инникин ол били учууталларын тоҥомааталар ол чайниктарын тутан кэлээхтииллэр үһү оҕолор. Аны таҥас тигиитэ буолар холобура да. Ол хаҕана барыта дефицит, барыта маҕаһыыҥҥа туох да суох. Аны маамалар котокулар чемоданнарыттан эргурба метровай таҥастарын мунньаллар. Уонна Туя Николаевналарыгар били баҕатын тулараһатаан үҥкүүтүн таҥаһын муодатын эттээн онон таҥастарын мунньаллар. Дьэ уонна хыымайдыыллар хыымайдыыллар арай туох эрэ тиийбэт буолла Иван Семенович баһастах кырдьын миини гынан ылар кулууптан уонна маннык маннык наада эбит Эһээ тута хайыхпыты үөрэ-көтө көмөлөһөбүт. Ол хаанна кулууп эмиэ үбэ хаччытаах айах онно туох баарынан көмөлөһөн оннук күрэхтэргэ тэрийэн ыытааччыбыт. Дьэ уонна күрэххэ манна куоракка ыытарга эмиэ церемония. Биир ыраах олорор буоламмыт транспортнай схемабыт мөлтөх. Дьон оҕолор котокулар дьон таксистар көмөлөспүттэр. Ити любой холор нэһилиэктэн барар ансамблларга бастакы туохха кэмнэргэ таксистар көмөлөспүттэрэ. Айаммыт ырааҕа бөҕөтө, төлөбүрэ ыарахана бөҕөтө. Онно нэһилиэк таксистарын мунньабыт, это мунньаллар, музыкальный школалар, ол аҕана директор Любовь Ивановна Савинова, ол кэпсэтэлиир, олохтоох дьаһалталарбыт кэпсэтэллэр, главаларбыт. Дьон таксистары мунньаннар, маннык оҕолор маннык баран эрэллэр. Дьон таксистары утары бараннар проездтарын миин аҥаарыгар аҕалааччылар. Инникин отту бу хотугу улууска күрэххэ кэлэр ансамблларга хас биирдии оҕоҕо төрөппүккэ халайааччыга бүтүн нэһилиэк турунан ыытааччы. Дьэ отто ол кэннэрбин наһаа үчүгэй саныыбын. Отто бу кэнники кэмнэргэ оннук били туохтар арыйда аҕыйаатылар быһылаах холобур түмсүү диэн этэбин мин. Дьон өйө-санаата уларыйан токут иһин биир айар тутар дьоҥҥо хотугу улуспут иһин биир биһигин угуйа турар. Ол угуйдаҕын кини фанфара тыаһаатаҕын аайы биһи муста түһэбит. Онтон хаһан мустаммыт, хаһан ахтылҕаммытын таһаараммыт, кэпсэтэммит, ипсэтэммит, оҕолор ханнык ансамбллар ханнык уровеньга тиийэллэрин көрөрбүтүн наһаа күүтэбит. Онтон кэнники Хардаҥа саһылҕалара фольклорнай ансамбль баар. Новгородова Таисия Мартыновна халайааччылаах. Бу эмиэ үрдээх үчүгэйдик эмиэ хайдан таххыбыт ансамбл. Бу ансамбл иһиттэн ити бары билэр-көрөр Айсен Амосовпыт иитиллэн таххыбыт кынат оҥостон көппүт уйата буолар. Таисия Мартыновна педагог быһыытынан эмиэ үрдээх айылҕалаах киһи. Кини айылҕаттан бэриллибит талаанын бэйэтинэн аһарынан оҕолорго тиэрдэр. Инникинэн оҕолоро киниэхэ эмиэ үрдээх махталлаахтар. Таисия Мартыновна билигин бэйэтэ эмиэ ансамблга бииргэ үлэлэһэр Людмила Савинова диэн эдэр кэскиллээх кыыстаах үөрэнээччилээх. Онон Людмила эмиэ Таисия Мартыноватын курдук инникитин даҕаны үлэтигэр элбэх оҕону таһаара дии саныыбын. Ыппыра сүрдүкү халлааҥҥа күлэр күн көҥүлү күүлэйдиир сириктээх уларын суккуйан маҥан харын аҕылык талбарар маныла халаспыт малыкай манылах сыһыыбыт малыкай. Маалкай диэн буолан отто Ньурбаттан ото ыраахатар нэһилиэк буолар. Олор биһиги чугас хатыы хаамай ыраах. Онтон Маалкай, онтон Мадьаҕан, онтон дальше бара турар. Маалкайтан нэһилиэнньэтэ тыһыынчаттан тахха. Хуругунан киирэр 1600-500 буола. Эһэн дьэгэн отто ол хүрдээх хайдылаах нэһилиэкпит. Бу кэнники кэмнэргэ биһи нэһилиэкпит баһылыга Ушканов Леонид Владимирович эдэр кэскиллээх баһылык наһаа сүдүг үлэлии олорор. Араас элбэх проекттарга, программаларга кыттан Маалкайга үрдээх элбэх тутуу бара турар. Эдэр баҕай ыаллар олохсуйар сирдэрэ буолла. Дьэкэнэн отто Маалкайбыт үүнүү хайды. Ото биһиэхэ Маалкай территориятыгар накыын баар. Инникинтэн кэскиллээх нэһилиэк дии саныыбыт биһиги. Онутта үчүгэйдин били нэһилиэк культураны өйдүүр. Холор мин кулууп үлэһитэ буоламмын хайыыбын ол туга тэрээһин тэрийэр кыннаххана хаба түһэллэр, активнай байылар. Биһиэхэ үлэбитигэр хаамай күүс көмө буолар этэ ансамбллар, Онтон нэһилиэкпит тэрилтэлэрэ уонна түөлбэлэрэ буолаллар. Ону таһаамай итинник культура эйгэтигэр үлэлиир киһиэхэ өйөбүл наада. Биһи Малкыга кэлэн ыалдьыттаан, биһи наһаа эйэҕэс нэһилиэнньэбит, үчүгэй баатык үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Хотугу Улус телеакадемия үлэһиттэригэр мин үлэлэригэр, инники үлэлэригэр отой хайдыыны баҕарабын. Эһиги тулаатыгар үрдээх үчүгэй санаалаах,